Tahu bulat digoreng dadakan 500-an. Aduh, pas banget ini. Assalamualaikum. Digoreng dadakan. Ini ngapain, Bang? Tahu bulat. Wah, iya benar, pas banget lagi ya. Lo kan biasa tahu kotak. Ah, siap, siap, siap. Itu ada. Digoreng dadakan. Aduh, mantap dah. Ada nih. Iya. Bang, 100.000, Bang. 100.000. Oke, siap. Oke, siap. Saya goreng dulu ya bang ya. Hah? 100.000 ya. Siap, 100.000. Goreng lagi, Bang. Bang, nggak ada sambal goreng, bang. Sambal goreng belum. Digoreng dadakan 500. Baru ini sambal kering. Ini bang ya. Iya. Mau sambal kering aja ya. Dadakan 500-an. Muat, muat, ayo, lewat. Nih, jos ya nih. Uangnya 100.000. Zamannya tahun-tahun AC Milan jadul. Goreng dadakan Oke. 500-an. Lah, 100.000 segitu dong, Bang. Set, mahal juga tahu bulat sini ya. Iya. Jelas. Jelas mahal lah. Iya. Satu biji 10.000. Aduh. Iya. Kirain 10.000 itu Oh, itu di speakernya gope. Di speakernya itu manipulatif. Set, duitnya 100.000 dapat segini doang. Ngopi sama siapa, Bang? Banyak banget ini kopi. Gacoran dia. Iya. Ya, besok-besok dagang tahu bulat aja, Bang. Gacoran dia gimana? Makanya. Dagang tahu bulat aja, Bang. Tahu bulat ya? Iya. Cuma yang gue bingung, bang, itu tahu kok bisa ngembang? Kan kempes tuh. Terus Oh, tanya deh sama dia, gua gak paham dah. lama-lama kok dia nggak kempes lagi. Nah, itu dia.